sampai Surabaya tolong ada

Terima kasih. Tentang hadis, tentang hadis di antaranya, dia yang sudah pada zaman

Ya. Jadi itu banyak orang yang memberikan amal yang lain, merasa dia masih bisa disisir. Jadi ada orang beragam sembahyang, ya, beribadah, macam-macam hal -macam yang baik, ternyata setelah mati, kenapa ternyata susah disisir? Nah itu kalau dengan Allah, Allah mengalui sifatnya, berarti orangnya ada beberapa masalah dengan manusia atau orang mati itu ingin beribadah beribadah dalam ayat mati tetapi sisa berarti ya berarti ada dosanya yang dibawa yang dibawa kepada sampai ke akhirat dan dosanya itu ketika ditimbang lebih banyak daripada ibadahnya karena dosanya maka supaya kita selamat yaitu sebelum mandi banyak-banyak meminta ampun kepada kepada Allah. Adapun sholatnya tetap bermanfaat. Kalau kemudian kita merasa aku sembahyang banyak ingat aku sembahyang hari banyak lain, apakah itu yang baik? Tetap baik. Cuma itu orang yang menyuruhkan supaya hati kita ingat kepada Allah. Jangan hanya baca dan Tetapi ketika kita bisa beribadah, bisa sembahyang hati dengan apa yang kita ucapkan terima kasih ya Allah walaupun turun nanti kemana-mana nafsu masih dipakai tapi alhamdulillah sekarang ini awal turun barang sumur menuju mensucikan badan turun jadi orang itu meninggal ibadahnya tetap ada harganya cuma kenapa ini sembahyang ini yang tulang sembahyang hati tetap disiksa kebanyakan dosanya, dosanya pun terampunkan. Oleh karena itu, Allah Taala selalu menuntut kita supaya kita ampun bila kita ampun Nah ini ampunan ampun, sudah bersedia. Nah, tinggal ambil kita kalau mau ambil pada fasilitas untuk kita ampun Allah Taala pun ya, yang bagian dari nasrul pada al-masjid, datang nampak orang kita di Allah yang yang berdua yangnya di melampaui banyak sudah dosa di dalamnya semua berzina itu pun terbatas narkoba makan buaya makan macam-macam yang dilarang dalam agama semua hal yang sudah tetapi asal jangan dosa sedikit saja ya, ini akan diampuni datanglah ke nama kita jangan putus asa daripada pada rahmat Anyone. Allah kita mohon yang berbudi bagi Allah taala

Baca istighfar minta ampun ada lagi untuk minta ampun kepada Allah Sekalipun banyak salat kepada Nabi itu Allah tidak akan memberi rahmat sepuluh kali diampuni maka banyak ya, kita istighfar insya Allah kita nanti akan akan nyaman nyaman kita jadi orang nyaman kita bisa mungkin awalnya sulit hatinya rusak dosa yang terjadi yang terjadi yang gitu, nah ya, tangkak yang sudah terlanjur berakok, tangkak itu jangan diupas pakai kosongan atau hanya diri. beliak. itu waktu sudah diakui omongan anak. biar kena coang banyak duit yang terjadi di sini, ulurin ke dokter baik-baiklah. karena kita wajib buat memelihara badan kita. Adapun mencintai jamur dengan warna itu pada boleh atau disadarkan. Tetapi kalau mungkin terlalu dengan warna coklat, warna kuning, warna merah, warna merah, warna apa itu diperbolehkan di bawah hanya sesederhana seperti. Tapi kalau ingin menghimpun warna dengan warna saya bilang itu boleh juga. Tapi kalau ingin niat untuk membuat untuk melaju untuk macam-macam, saya tidak usah niat yang tidak berbahaya. Kesimpulannya menyebabkan penyambut kita kiram, tak akan boleh ya dengan orang lain, boleh tapi jangan tidak disesuaikan dengan dengan yang mungkin untuk berbeda dengan orang lain mungkin sudah diingatnya bagaimana waktu yang bertanya boleh bolehkah kita berbikin buah tanpa bujian ini boleh tidak tak gunanya, tapi kalau kan? sama perempuan itu sah, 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 kawinnya tapi bosannya bosan dana kenapa? baik ini akan pertama bagi kedua ya, sebagaimana sahkah orang naik haji pakai duit korupsi pakai duit cuci tangan, sahkah sah hajinya tapi apakah itu pernah hajinya pasti ada diterima ya kan diterimanya, pasti ada diterima